Халӑхра Шанхай ятпа ҫӳрекен микрорайон сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнса пырать. Ҫынсене 20-мӗш ӗмӗрӗн 60-70-мӗш ҫулӗсенче лартнӑ бараксенчен ҫӗнӗ ҫӗре куҫарса пӗтерсен нумай хваттерлӗ ҫуртсене хӑпартакан компани пушаннӑ лаптӑкра строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрне пуҫласшӑн. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Ку пирӗн ваннӑй комната. Мана ваннӑй комната питӗ килӗшет. Хӑҫан ҫӑвӑнас килсен ҫӑвӑнма пултаратӑн. Вӗри шыв та пур, сивӗ шыв та пур. Альбина Александрова хӑйӗн хӑтлӑ хваттерне хӑнасене хӗпӗртесех кӑтартрӗ. Ҫулталӑк каялла кун пек ырлӑх пирки вӑл ӗмӗтленнӗ кӑна. Унччен кил хуҫи ҫемйипе пӗрле аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнчи баракра 30 ҫула яхӑн пурӑннӑ. Ҫиччӗмӗш лининче ман нимле условисем те пулман. Шыв патне, ну, ҫӑл патне тухаттӑмӑрччӗ. Мунча пулнӑ, конечно. Урӑх ним те пулман. Шывне йӑтса кӗмелле пулнӑ, шывне тухса тӑкмалла пулнӑ. Кунта килсессӗн те шыв пур, хӗлле ӑшӑ. А ҫиччӗмӗш лининче унта ир каҫхине вут хутан та ир валем сивӗнсе каять. Условисем ҫук. Сивӗ пулса, конечно, питӗ. Александровсен пурнӑҫӗ иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнче улшӑннӑ. Ҫӗнӗ хваттере куҫма сӗнсен турткалашса тӑман, килӗшнӗ. Пӳлӗм малтанхинчен 3 тӑваткал метр пысӑкрах, телее, ӑна тӳлевсӗрех панӑ. Светлана Илларионова вара хӑтлӑ хваттере ҫӗнӗ ҫулта куҫнӑ. Эпир унччен ҫырмара пурӑннӑ, йывӑҫ домра пурӑннӑ. Шывӗсем, конечно, ҫӑлтан йӑтмалла пулнӑ, вуттисене илмелле пулнӑ. Кӑмакасем хутаттӑмӑрччӗ хамӑрах. Малтанах, конечно, пӗчӗккӗ пек туйӑнатчӗ. Килсессӗнех, килсе пӑхсассӑнах. Халь тем пурӑна пуҫларӑмӑр та мӗн кирли веҫ лартрӑмӑр, илсе лартрӑмӑр веҫех. Пурте кӗчӗ, лайӑхах, питӗ килӗшет. Шанхай тӗп хулара пысӑк предприятисем аталаннӑ вӑхӑтра йӗркеленнӗ. Ялсенчен куҫса килнӗ рабочисем пурӑнмалли ҫукран ҫак вырӑнта хӑйсен ирӗкӗпе ҫуртсем лартнӑ. Шыв, газ, асфальт ҫул ҫук, урамсем хӗсӗк, пӳртсем ҫумма-ҫумӑн вырнаҫнӑ. Юнашар юхса иртекен юханшыв та тахҫанах вараланнӑ. Пурӑнмалли майсем начар пулнине пӑхмасӑр хальлӗхе ҫӗнӗ хваттерсене куҫма пурте килӗшмен. Ҫынсене уйӑрнӑ тӑваткал метрсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Унччен Шанхай микрорайонта 300 ытла пурӑнмалли кил-ҫурт шутланнӑ. Вӗсенчен 102-шӗнчен Ленинла Комсомол урамӗнчи 25-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче хӑтлӑ кӗтес тупнӑ ӗнтӗ. Чылайӑшӗ юсав ӗҫӗсем ирттерсе хваттерӗсене кӗнӗ. Тепӗр 168 ҫемье ҫывӑх вӑхӑтра кӗтнӗ тӑваткал метрӗсене тивӗҫӗ. 15 ҫемьепе вара ҫак ыйтӑва татса парайман-ха. Строительство компанийӗ ҫынсене ҫӗнӗ хваттере куҫма е компенсаци илме сӗнет. Ҫавӑн пекех пая кӗрсе ҫурт тӑвас ӗҫе хутшӑнма пулать. Бараксем пулнӑ вырӑнта вара темиҫе ҫултан нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн унта шкул тата ача сачӗ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.